Yensoko TV kumurikira ekirero kyobokonyi ase amate ya Nyagusira David nigo ase amate ya Nyagusira David imeye ward ya Bosamaro county ya Nyamira abo bairege kigetambe komutuguta omwanchi obo bono nigo egatia baraibesokirie na komokonya bagukwada ase kenyoro kia Nyangena imeye ward ya Bosamaro ensemo ye bunge ya West Mugrango county ya Nyamira nigo bairanirio mugabara we county ya Nyamira Amos Nyaribo Jeremiah Migosi Rogers Muturi na Diuki Masirambu yamono ase obokonyi bwabo ase amatiyo tubonyore umuseke ito Steven Nyarike Mbunde na roboti urwase obwagare Aiga Yensoko TV komorekera okogania nekero kyobokonyi ase family ya mate ya Nyagusira David Ombachi no monginoye abo basiri obogima bwabo asenga kiayemo ase barengino okogania kogosirwa igo abarai abesokirie na gosire family eyo ase kenyoro kia Nyangena ime ward ya Bosamaro bunge ya West Mugrango ime ya Nyamira Omugabano wa Nyamira umuske Amos Nyaribo nigo arwa ogosira asogokora hepiri yengendu yababerabo ekero yokorigo bo senator se county ya Nyamira umuske Jeremiah Migosi arwe bituma chingeni amone chibesa ekero yokoriye ekero kyububunge ime ya West Mugrango umuske Rogers Muturi arwa boigo chibesa chogosira matanga yu ekero mu MCA bwe ward ya township umuske Duke Masira arwa chibando munenjira ya mayogosire familia yubene ku Boniface Mungare nje ne personal assistant yo Mheshimiwa Jeremiah Migosi uyu wote keranga kikoligo bo senator wa Nyamira gaiga ekera igweta mang'anaya igantuma gaiga twatane chinguru chimbero chinana ase nchoko sire familia usiriri kuna abantu babera ase family nengento gyoko gosa mono egiyo ekera mang'anaya biko ase media yagera story ya kuno Mheshimiwa Jeremiah Migosi ontoma gaiga bune PA yae na barete endagera gaiga chibanda gaiga makebe 20 ne chingeni boigo nando basire net transport ya 5000 egere emerogori ekegendrete bato barusaria abanchu babo ali Nyamira difaro barete gaiga babani nenjira ya maskari amarieta ngoro kwa sami ibo bachinde ebile basite na abana ntwa kwata bakomura kini korugora muno nyanje gete gaiga aka kereso akarigereria batokore ne byase mwa gavana yaito Amos Nyaribo ase getoro kya turike otata birango tukira repiri ya mochari ya Nyagetari iye bwate 40000 oyo mintoro ja smoturi ntwa mnyokanera ntwa temete ntwa mnyokanera gocha tugatema otata mesingi 2020 ikongo ngambi ya mono naende pado ntomoganitia naende pado kumumukire tolegoro bateba mbiyamana asengenjo yo gocha enke na batoro chama yenda manene lakini bona asengenjo mwachire twatebire ngambi ya mono none ndagera mwaretre nyasaba seseni nyasaba bame ato abamenterege koro mwatorete ire ndagera iye tarengo tunyale ko batokurageria abageni nige familia eyu ya irane iri mbiya mono asegetambukoro kyobokonyi asebono barengire rituko yogo cha kobayania abanchu abo babo twaremire ekiagera bono twaragire rituko singencho toroche nga teko batutanga ase bwikiye gocha ase ngencho twarore nga motokonye twaragire rituko chitariki 12 tubarete 13 tubayenirira abe Jumatatu Jumaine. Steven Nyarike Mbunde Yensoko TV Bosamaro county ya Nyamira.